Республикаса кар-районысь матӧ 400 морт кӧсйысисны нин пырӧдчыны «Галстучная страна» пионеръяслы сиӧм гажлы. Сійӧс котыртасны этнопаркын август 23-ӧд — 25-ӧд лунъясӧ. Водзмӧстчысьяс, пионериялӧн ветеранъяс, бать-мам, челядь да том йӧзлӧн котыръясӧн веськӧдлысьяс чукӧртчасны, медым казьтыштны ӧтмунӧм, кодлӧн медшӧр пасӧн вӧлі гӧрд галстук. Гажсӧ котыртӧны «Движение первых» ӧтмунӧм. В рамках нашего праздника состоятся мастер-классы, встречи с известными общественными деятелями. Праздник дырйи котыртам мастер-классъяс, позяс аддзысьлыны общественник, бизнесмен да мукӧд нималана войтыркӧд. Таысь ӧтдор видзӧдам пионеръяслы сиӧм фильмъяс. А сигӧртам праздниксӧ ыджыд концертӧн. Коді кутас петкӧдчыны, ог на висьталӧй, мед тайӧ лоас гусяторйӧн. Но тайӧ страна тшупӧдын зэв нималана артист. Гажсӧ сиасны Коми пионериялӧн 100 вося юбилейлы. Чукӧртчӧмаяслӧн лоас позянлун казьтыштны, кутшӧмӧн вӧлі челядьлӧн странаса медся ыджыд ӧтмунӧм.